Limug kang Barangay, programa nga gindihon agud magtalakay kang mga isyu nga nagaapektar sa pang-adlaw-adlaw nga pagsinarayo kang mga pumuluyo sa sulud kang barangay. Limug kang Barangay, programa nga mangin talinga kag limug kang mga hiwaus kag pagpanghakroy kang atun mga opisyal kag mga pumuluyo kang barangay. Limug kang Barangay, programa nga nagatadlung kang tiko kag binutig nga isyu, agud ang pumuluyo lubos nga masayran. Kag karon, ang inyo tag-alagad. Mayad gid nga aga, probinsya kang Antique. Welcome sa dyang Lunes nga edisyon kang atun pagpangalagad kang programa Limug kang Barangay. Halin rugyan sa Punta Nasug anini, paagto rugyan sa may Punta Pusyo sa banwa kang Libertad. Kag kaimaw ang mga kabaranggayan kag mga kaislahanan sa banwa kang Isla kang Caluya. Ako dya inyong kubos nga tag-alagad, si Punong Barangay Pavi Janungsod. Imawi ninyo ako sa sulud kang 30 minutos sa pagpakig-angut kaninyo sa nasari-sari nga mga updates halin sa talatapan kang atun pinalangga nga gobernador kang probinsya kang Antique, the Honorable Governor Rhodora Dodod Cadiao. Kumusta kamo, mga pinalangga namun nga mga tagparamati? Kumusta ang atun mga mamumugon, mga mangunguma, kag mga mangingisda? Ang atun mga manunudlo sa nasari-sari nga mga buluthuan. Lunes karon nga adlaw, petsa 25 sa bulan kang Nobyembre, tuig 2024. Live kita nga mabatian sa Cadiao Cares, ang official Facebook page kang atun pinalangga nga gobernador, Dodod Cadiao. Amo man, nagapasalamat kita sa pagbalik kang atun official Facebook page kang Province of Antique. Matapos nga gin-hack dya, Noy, natinguhaan kang atun kadya mga PIO men and women nga ma-recover, kag kang naligad nga Sabado, atun run dya nga na-recover halin sa pag-inakup kang dyang mga hacker nga nagtugro kang musing kag nagtugro kang indi mayad nga imahen sa Facebook page kang Province of Antique. Ginbastos dya, Noy. Pero ti, lantawan, pasalamat kita, no, nga na-recover ang official Facebook page kang probinsya kang Antique. Amo man, mabatian ang atun kadya nga pagpangalagad sa atun kadya official Facebook account, ang PB Pavi Janungsod. Ang official account kang inyong Punong Barangay Pavi Janungsod. Kumusta ang atun probinsya kang Antique? Lunes karon nga adlaw. Kag sesyon kang Hunta Probinsyal. Sa gihapon, antes kari ano, nagakasubo gid ako kag nagapalambot kang akun kadya simpatiya. Nagahibi ang akun tagipusuon nga magpakig-imaw sa kalisud kang akun kadya mga kasimaryo rugyan sa may Barangay Magarang, banwa kang Patnongon, ilabi run gid sa pamilya Evangelista rugyan ang akun kasimaryo. Matapos nga gin-utas kang 15 anyos, menor de edad nga babayi nga andang kadya kapamilya ang anang kaugalingun, ang anang kadya kabuhi kahapon nga adlaw. Pangamuyo natun ang atun kadya mga kasimaryo rugyan, sa akun mga kasimaryo rugyan sa may banwa kang Patnongon, sa Barangay Magarang partikularmente, no, ang pamilya nga nabilin kang dyang menor de edad nga nag-utas kang ana kadya kabuhi kahapon pinaagi sa pag-inum kang hilo. Ang akun kadya pamilya, kaimaw ang Sangguniang Barangay kang Barangay Magarang nagapakigsimpatiya gid sa inyo kadya nga kalisud. Mga pinalangga natun nga mga tagparamati, mga kasimaryo, sa kadya nga edisyon kang atun nga pagpangalagad, Noy, atun dya sikirun ang pira ka mga nagturuhaw nga mga isyu nga ginahaboy kag ginamusing ruman sa atun gobernador. Daw wara gid tana, no, nagauntat, no, ang pagmusing nanda sa atun gobernador. Ano run lamang tana kadya, daw wara sanda ti kauntatan, daw wara sanda ti katarak-an. Dya ruman ay ang mga pasuni kang mga isyu nga ginhaboy ruman, no, sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Dyang mga isyu may angut sa mga isyu nga patalang, Noy. Daad kita nga mga membro kang ginakabig nga fourth estate, ang ikaapat nga estado kang atun sosyedad, ang media, ang tri-media. Antes kita magpagwa kang atun kadya mga pasuni kag ang atun kadya mga isyu, dapat rugyan kita nagabase sa objektibo nga pinaagi. Kag dapat ang atun kadya mga impormasyon nga ginahatud, especialmente sa atun mga social media accounts, dapat makabig natun nga sure, authentic, legitimate. Kay ang dyang mga isyu karon, mga pinalangga nga mga kasimaryo, nga ginahaboy sa atun gobernador, nagapakita gid lamang nga sangka pagpatalang kag agud gid lamang nga musingan kag buyayawon lang ang gobernador, hay gusto lang nanda nga gub-un si Governor Dodod Cadiao. Hay sa pagliwan-liwan gani natun, mga pinalangga ko nga mga kasimaryo, si Governor Cadiao nagapatingul lang gid lamang, nagapaumud lang gid lamang, garing sa kadya nga mga tinion, indi natun ginapahanugutan nga ang mga fake news, ang dyang mga patalang nga mga isyu batok sa atun gobernador, ang magapadayon nga indi natun masabat rugya sa atun kadya nga pagpangalagad. Hay ang dyang mga detractors ni Governor Cadiao, mga pinalangga namun nga mga kasimaryo, nagapati dya sa sangka estilo ni Goebbels, no? Nagapati sanda nga sa anda tayuyon nga pagbatikos, tayuyon nga pagmulay kag pagpakalain sa gobernador, ginasigahum nanda nga patihan ka mga Antiqueño ang anda kadya mga patalang. That is why, ang dyang atun programa, ang dyang atun pagpangalagad, gindihon agud nga kang mga pumuluyo, kang mga barangay officials, kang mga kasimaryo natun, maman-an kon ano gid bala ang kamatuoran sa likod kang dyang mga isyu, mga kabutigan kag patalang. Nagpagwa kang official statement, no, ang Angel Salazar Memorial General Hospital, kaimaw kang atun provincial government, may angut sa sangka FB post, no, kang atun mga kaimaw man sa media, rigya sa probinsya kang Antique, may angut sa anang alegasyon nga 93,100 US dollar nga portable X-ray machine kag ang cardiology equipment, no, including the treadmill, ang gin-isyuhan sa 3.5 milyones ka pesos ang bili kang treadmill nga suno sa dyang malisyoso nga Facebook post kang atun kaimaw man sa media ang may intensyon sa pagguba, intensyon kang pagsamad, pagmusing kang pungyahun kang atun gobernador. Ti amo dya, mga pinalangga ko nga mga kasimaryo, nga nagpagwa kang official statement ang opisina, no, ang atun provincial government, kag ang Angel Salazar Memorial General Hospital. Ang dya nga mga Facebook post, wara kang kamatuoran. Kag bisan pa sa anang pag-repost kang official statement kang atun kadya provincial government, daw gin-ako na nga ti noted ang inyong sabat, no? Pero may dugang pa gid nga pamangkot. Base sa dyang sabat kang atun, ang taga Angel Salazar Memorial General Hospital kag ang atun kabug-usan nga provincial government, ang nahinambitan nga mga issue, ang nahinambitan nga mga kwarta, bukut tana to, Noy, ti pondo kang gobyerno probinsyal. Kung hindi gin-donate gid lamang, donated by, Noy, donated by kang Department of Health, national government. Ang amo nga portable X-ray machine nga naga-value kang 93,100 dolyares. Dollar, ha? Ang gin-alokar tana dya, Noy, kang Department of Health kag kang ASEAN Development Bank. Bangud kang HEAL COVID-19 project kang nagligad pa nga May 2021. Kadya lang naman nanda ginbalik ang isyu nga dya kag ginkatkat, no? Ginkutkot kag ginkatkat nanda dya, mga pinalangga ko nga mga kasimaryo, agud gamitun nga patalang agud musingan ang uyahun kang gobernador. Kon bukut bala timo ti instigador kang ginatawag nga fake news, peddlers of fake news, indi bala nga dapat sufisyente ang mga impormasyon nga imo ginakaptan antes ka mag-post, no? Ti lantawaran, makuon timo nga, okay, ang imong sabat noted, pero may pamangkot pa gid ako. Gin-donate gani ka bay? Equipments nga nag-abot, donated by the Department of Health in cooperation kang pondo kang ASEAN Development Bank. Ay, ana, ano-ano run tana dya? Nagapakita gid lamang nga andut wara ninyo dya haw ginsikyar kang 2021. Andut kadya nyo lang dya haw ginpagwa. Hay nagalansar ang gobernador sa pagkakongresista kang lone district kang province of Antique? Hay nagahirapit ang kampanyahanay kag eleksyon, magasambuwa sa pagka-congressman ang gobernador kag ang incumbent congressman? Hay ikaw timo, rugto ikaw sa incumbent congressman bilang anang tagpamaba kag tagamusing, in charge sa pagmusing kang uyahun kang kon sin-o man ang mangontra sa congressman. Andut kadya lang ira nagtuhaw. Kon bukut dya ti patalang kag fake news. Nagapakita gid lamang nga may ginatawag kamo nga fishing expedition. May fishing expedition kamo, no? Nagaano, no, ang buot hambalun kang fishing expedition? Ara bala nga indi dya pwede sa imbestigasyon sa korte, kon sa korte ikaw, mag-fishing expedition timo, tultulan timo, Noy, martilyo ka huwes. Hay bangud gani nga dapat magapresentar gid lamang ikaw kang imo kadya mga ebidensya nga supisyente ang anang mga backup nga impormasyon. Ti ira tana, fishing expedition bala, kutaw-kutaw, bisan man-an mo man da nga wara ti kahilabtanan ang provincial government, kag wara ti kahilabtanan ang gobernador sa amo ria nga sahi kang proyekto rugyan, hay gin-donate man lamang gani ria kang Department of Health. Karon, instigarun mo kag pagwaun rugyan nga amo ria kamahal. Hay kon magsabat gani kita, rugto run maumpisa ang pamangkot mo, rugto run maumpisa ang sabat, rugto run man maumpisa ang another nga pamangkot nga wara run kang katapusan. Hay mismo, fishing expedition. Amo lang man tana ra sa tutuod lang, nagakalap kamo kang ebidensya base sa sabat kang mga ginatumud ninyo kag ginamusingan nyo. Amo dya ang matuod-tuod nga isyu karon, no? Ang dyang wara't untat nga pagpatalang, agud nga musingan ang kredibilidad kag imahen kang gobernador, hay nagapadalagan, Noy, kongresista. Kon wara nagapadalagan kongresista ang atun gobernador, kag nag-retire lamang, wara't isyu, Noy. Mamunung sanda. Mamunung sanda, kag wara kang pangpangguba sa imahen kang gobernador. Sara gid lamang, bangud nga makabig natun, no, nga ginaburuligan nanda, ginaburuligan nanda ka musing, kabutang katap-ing ang imahen kang gobernador, bisan pa nga makonsiderar natun dya, mga pinalangga ko nga mga kasimaryo, nga mga patalang. Hay sara gid lamang ang buot natun hambalun. Kandidato si Rhodora Cadiao sa pagkakongresista. Kag kandidato si Rhodora Cadiao sa pagkakongresista batok sa anang alay kang una. Nga makuon sanda nga ginbayaan ni Governor Cadiao. No! Indi tana lang si Governor Cadiao magpasakop kag magpaidalum sa scepter kang magbugto nga dya. That is why ginkontra ang gobernador. Kon sin-o ang mangontra kadya kanya, Noy, kon sin-o rugya kaya magapangontra kananda, himuon da gid ang tanan agud gub-un ikaw. Sa duro lang nga mga pasahe. No? Ti ang akun tana mahambal sa tulad, ang dyang pinaka-latest nga ginamusing nanda sa gobernador, espesyalmente sa provincial government, wara dya kang kamatuoran. Puro tanan dya binutig. Puro tanan dya, makabig natun nga misinformation. Fake news. So, kon sin-o man naga-share dyan karia, kag kon sin-o man ang nagpatigayon kang amo ria nga klase kang post nga wara kang konkreto nga basihan, peddler of fake news. No? Hay bangud gani, mga kasimaryo, nga ang dyang, basahun natun ang, para nga maman-an kang atun kadya mga kasimaryo, espesyalmente rugyan sa mga nabukid nga bahin kang atun probinsya. Hay bangud nga indi sanda kadya madab-ot kon kaisa kang Facebook live natun, kag nagabase gid lamang sa anda kadya mga radyo rugyan, espesyalmente kang atun mga ginikanan nga medyo may mga edad run, nga naga-rely gid lamang kang anda kadya impormasyon sa anda kadya mga transistor radio, no? Ang official statement kang Angel Salazar Memorial General Hospital may angut sa pinaka-latest nga social media claims nahanungod sa treadmill and portable X-ray machine. Ang Antique or ang Angel Salazar Memorial Hospital family refutes the unfounded and misleading accusations circulating online. We clarify that the equipment in question was donated by the Department of Health and was not procured by the province of Antique. The cardiology equipment, including the treadmill, was donated by Department of Health Region 6 in September of 2018. The portable X-ray machine, valued at 93,100 US dollar, was allocated through the DOH ADB HEAL COVID-19 project in May of 2021. We urge all the Antiqueños to remain vigilant against misleading content and half-truths on social media. Let us practice discernment by verifying information through the credible sources before sharing or believing such claims. Ha? Ang treadmill nga dya, donated by, ay abaw, Ginoo ko lamang run. Sus mio. Donated by, Noy, kang Department of Health. Kang September 2018. Kang September 2018, ginalumhuman ang tandem ni Inday Loren Legarda sa pagkakongresista kag ni Dodod Cadiao sa pagkagobernador. Ginalumhuman. Buot hambalun, iririmaw sanda kang 2018. Kang 2018, nagalumhum sanda hay kang 2019, kabay ang atun kadya nga national election, midterm national elections. Iririmaw pa sanda kadya. Ay, naano-ano tana ang mga Facebook pages nga dya, no? Pangarwa, Bukut provincial government ang nag-procure. Bukut provincial government ang nagbakal. Ti karon ang pamangkot na ruman, wara't untat nga pamangkot, hay amo gani ria. Once nga magtugro sanda kang patalang nga issue, pag ginsabat nimo official with authenticity and legitimacy of information, asus! Maumpisa ruman sanda ka pinilosopo kag pagdinupak. Gina ti, sin-o nagbakal kay 100 nga dolyares yaw? Ay, ano tana labut mo? Ano tana labut mo karon dyan? Kon ikaw ginataw-an karon, mareklamo ka pa? Mamangkot ikaw karon, ay, dali lang gid. Ang gin-donate mo nga portable X-ray machine nga may nakabutang rugya nga 93,100 US dollar. Te, diin na niya ang kwarta niya? Sin-o nagbakal kaya? Ay, aba, mahiya-hiya ka naman. Gintugruan run lamang ikaw. Gindonaran run lang ikaw kang equipment nga dya. Mangonsister pa timo ka mag-instigar. Husto ayhan ra, kundi nga bukut ti dinupak nga sahi kang pag-inugali kag dinupak nga sahi kang mga sabat. Noted man gali ang sabat nga dya. Andut haw nga nagpagwa tinyo kang mga issue nga dya, nga wara kamo kang supisyente nga impormasyon agud i-vouch ang legitimacy kag ang authenticity kang mga issue? Andut haw nga wara ninyo ginlantaw ani ria? Kon bala ano gid ang, antes ka bala, no, kita rugya sa fourth estate, sa ikaapat nga estado kang atun sosyedad, ang miyembro kang atun mga media. I've been a member of media in this province for past years. Dekada man kita, bata pa kita, Noy, kag dekada man nga nakipag-imaw kita sa dyang atun mga kaimawan nga mga media personalities rugya sa probinsya kang Antique. Indi bala nga sa atun prinsipyo, dapat ang pagpagwa natun ka mga issue, supisyente, back up, vouch by authenticity and legitimacy, kag may kamatuoran labaw sa tanan. Ti dya tana instigasyon gid lamang, ginaistigar na lang. Naglatay lang tana sa sanga ka inyam ang issue nga dya, agud gid lamang musingan si Governor Cadiao. Ti lantawa nyo bala kon ano ang intention kang amo dya nga post. Malisyoso, Noy. Malisyoso dya nga sahi ka post. Bangud nga, ano ang purpose mo? Gub-un mo ang gobernador, patalangun ang mga katawhan nga nagabasa kag naga-share kang mga post nga dya, ay pobre ang iba kadya nga naga-share. Amo ria nga dapat kon naga-share kita kang mga Facebook accounts ukon kang mga Facebook post nga dya, espesyalmente ang nagatugro kang, ukon ang naga-post, ang tag-iya kang amo dya nga post, lantawun man natun anang kredibilidad. No? Ano bala ang kredibilidad na kadiya? Ano ang kamatuoran sa pihak kang dyang mga social media posts? Antes mo i-share. Hay kon malisyoso gani ria, patalang gani ria, that is libelous. Online libel, pwede ka ma-file-an kaso online libel. Indi bala? Hay ti, malisyoso ang post mo. Ang gusto na lang kadya nga musingan lang gid. Ang gusto lang gid tana kadya, gub-un lang gid ang atun kadya gobernador. Sara lang gid, Noy, ang rason kon andut ginahimo nanda dya kay Governor Dodod Cadiao. Ano ang rason? Hay kandidato si Dodod Cadiao pagka-congresswoman sa Lone District kang province of Antique. Politika. Lantawan nyo bala, 2018 pa. Ginkuykuy mo timo. Hay kon sin-o ra man tana dyan kara. May mga inside job man dyan mo nga mga animal man nga mga klase ka mga, ha? Pira lang, not all. Mga pira ka mga empleyado kang gobyerno probinsyal nga against sa gobernador. Amo dya ang nagaduhol kag nagatulhong kang dyang mga patalang nga impormasyon nga ginabuul man kang atun kadya mga kaimawan sa ikaapat nga estado sa media. Te, hay wara dya ti legitimacy ukon ang it was not vouched by its authenticity as to the truthfulness of the issue. Ano ang kamatuoran? Bombahun mo lang timo ang provincial government? Bombahun mo lang tana timo si Governor Rhodora Cadiao? Nga wara gani ikaw kamaan kon ano ang puno kag punta, diin maghalin, ano ang istorya, basta lang timo mawangal kag magwakwak rugyan sa imo kadya programa, kag mag-intra ka post nga daw rugyan lang ikaw sa himaya, nga daw rugyan lang ikaw sa alapaap. Kag kon ginsabat ang amo ria nga post, ginsabat natun sa legalidad, ginsabat natun sa kamatuoran, ang ana ra man sabat kadya, ang ana ra man pamangkot, bag-o ra man, o, tinunto tana nga opisyo, kon bukut patalang kag dinupak, binastos, noy. Taw-an ta man kagamay nga da kahuroy-anan kag dignidad ang atun kaugalingun. Mahambal sanda ra si Punong Barangay Pavie dyan, ungsod ra. Ginabuul ra ni Governor Cadiao nga anang tagpamaba. So, ano ang problema kon kita ang nagahatud kang mga impormasyon kag nagasabat kang mga issue on behalf kang atun governor? Bangud kang atun issue nga dya, malagub ra man kita kadya, noy. Duro ra man nga mga ad hominem. Ano ang ad hominem? Personal nga atake sa manugsabat kang mga patalang nga mga issue. Hay amo dya ang essence tulad kang atun sosyedad. Kon sin-o ang nagasabat kang mga isyu nga patalang kag wara ti kapuslanan nga dya, amo ria ang andang bombahun kag birahun. Luwas sa gobernador, ang inyong kubos nga tag-alagad, si Punong Barangay Pavie Dianungsod ruman, ang anda kadya atakihun. Hay atun ginsabat ang dinupak kag binastos nga sahi nga mga issue. Indi bala? Ti, okay lang tana kay Punong Barangay Pavie Dianungsod dyan, oy. Anad run kita rugyan kara. Kabalan run kita rugyan kara, bangud gani nga amo dya ang estilo kang pamulitika, espesyalmente kon nag-imaw run ang media, kag nagbinastos sa kahanginan kag sa social media. Indi bala? Lantawa bala timo ra, singgitan mo timo gobernador kag sitsitan sa imong programa. Well, imo tana ra diretso, pero ang punto de vista ko lamang, tugroan ta man kagamay lamang nga dignidad ang atun kaugalingun. Ang imong ginawaswasan is the incumbent governor of the province of Antique. She has the mandate of all the majority of the Antiqueño. Majority of the Antiqueños. She has a mandate to lead until June 30 of 2025 as the incumbent and duly elected governor of the province of Antique. If you do not respect her in her capacity as governor of the province of Antique. Respect the position because her position is a mandate by majority of the Antiqueño. Ang pagpasipala sa gobernador nga nagapungko sa anang palangakuan, pagpasipala sa mayoriya nga mga katawhan nga mga Antiqueño. Ginakulabos ang atun kadya nga pagpangalagad. Ang oras natun naglambot run sa alas 11:30. Mga pinalangga ko nga mga kasimaryo. Ang dyang atun programa ginapakig-imawan man kang Ahon Mahirap Party List nga makita ninyo sa atun kadyang live, no, sa tulad sa Facebook, ang Ahon Party List, ang first nominee na kadya amo si Mr. Wilbert Tolentino, no, ang isara ka mga philanthropist, no, kang atun kadya pungsod Pilipinas. Ahon Party List number 49 dya run sanda sa anda kadya balota. Wara run kita kang tiyempo, kag tubtob sa masunod nga Lunes. Ako dya ang inyong kubos nga tag-alagad, ang inyong punong barangay Pavi Janungsod, sa ngaran ni Governor Dodod Cadiao kag kang Provincial Government kang Antique. Duro gid nga salamat kang inyong pag-imaw, duro gid nga salamat kang inyo kadya pagpamati, tubtob sa sunod natun nga pagpangalagad. Duro gid nga salamat, mayad nga aga, Probinsya Antique. God bless, Antique.